Jahechaháicha mba'éichapa ko mundo ijetu'uve la situación o ñanemboguata ajépa nde. Ñañeme'ẽ en cuenta que ha'ete cada día ñande asfixiáva. Mba'érepa? Porque hetaiterei oĩ la delincuencia por culpa de guerra, por falta de alimento, enfermedad. Pero péa entérope ohupyty. Ñande cristiano ñañeha'ãva jaservi Jehovápe avei ndajajesalvái ko'ã ko'ã situasióngui. Heta oĩ ñande hermanokuéra ohasa asýva, ohasa situación ijetu'úva mba'asy are guiéma ombohasáva, orekóva problema familiar, económico. Heta ñaẽ japerde akue umi jahayhúva omano ñandehegui ha jahechaga'ueterei chupekuéra. Ha pe esperanza jarekóva jahecha jeývo chupekuéra nunca nog̃uahẽi. Ha pe esperanza ha'ete opytáva ñandehegui mombyrýma. Ko'ã ko'ã problema aje ikatu hína mbeguekatúpe ñanemokane'õ ha ñanedesanima ha mbeguekatúpe ñañeme'ẽ'ỹre en cuenta ñanemomombyry Jehová organización-gui ha Jehovágui voi. Péro ko'ág̃antepa osusede ko'ã ko'ã problema che hermanokuéra? Jajepy'amongetamína umi primero cristiano hebréore, pe fin del sistema judío og̃uahẽrõ guare hu'ãme mba'épa ha'ekuéra ohasa va'ekue. Ha'ekuéra kuri ipy'aguasuva'erã opraktika hag̃ua la irrelihión, pórke py'ỹinte oñemaltrata, oñembyepoti, ojeburla, inklúso oñenkarsela ha oñeasesina chupe. Sí o sí oikotevẽkuri consejo, ánimo ha dirección, porque ha'ekuéra okaresékuri pe esplendor orekóva pe judaísmo. Ha'ekuéra kuri oreko atĩ fe mbarete opractica hag̃ua pe irreligión cristiana. Ndorekói hikuái templo, sacerdocio, peteĩ guía, sacrificio ha heta mba'eve. Sí o sí kuri ja'e haguéicha oikotevẽ ánimo, dirección ha consejo ojechuka hag̃ua chupekuéra pe tape osegía hikuái ndaha'eha la añetegua ha ke ndareiriete oaguantaha heta hikuái. Por inspiración divina, apóstol Pablo osẽ oscribi chupekuéra peteĩ carta sin hecho, de hecho omombarete chupekuéra ijerovia ha oaguanta hikuái pe fin del sistema de judío. Ko'ág̃a avei ñandéve che hermanokuéra ñaneinteresárã pe carta a los hebreos Pablo oscribi va'ekue. Mba'érepa? Porque jaiko hína igual upe tiempo-pe guare. Káda día jahecha ñande resa rupive mba'éichapa oñekumpli pe Jesús oprofetisa va'ekue ko ára pahápe g̃uarã. Mba'épa ikatu jajapo? Bueno, he'iháicha Lucas capítulo 21, versículo 36, aja nde ñamombareteva'erã ñande espiritualidad ikatu hag̃uáicha jajesalva ko'ã kósa oĩva destinado osucedévo. Upévare ko este día che hermano-kuéra ña ñahesa'ỹijóta pe oñondive pe carta a los Hebreos capítulo 3 ha parte capítulo 4 ha jahecháta ipype irundy punto ikatuva'erã ñandeayuda. Ñañepyrũmína jalee Hebreo capítulo capítulo 3 versículo 1 ha 2 ha ña pe punto número 1 ha'e hína jajepy'amongeta pe Jesús ejemplo ife rupi ojesalva hag̃ua ha'e hína ñande líder ikatu ome'ẽ ñande pe mbarete ñeikotevẽva. Hebreo capítulo 3 versículo 1 ha 2 he'i, Che hermanokuéra, peẽ ningo penepotĩ Ñandejára renondépe ha peñeinvita peho hag̃ua yvágape. Pepensamína Jesús ehémplore, ha'e ningo apóstol ha súmo saserdóte. Ha ñande jajerovia hese. Ha'e iñe'ẽrendu Ñandejárape pe omoĩ va'ekue chupe upe kárgope. Péicha avei iñe'ẽrendu va'ekue Moisés oservírõ guare Ñandejára rógape. Así que ápe Pablo omokyre'ỹ va'ekue iñermanokuérape ojepy'amongeta hag̃ua pe papel okumplíva hína Jesús. Mba'érepa? Pórke umi judío kuri oñakãrama mbareteterei ha ijetu'u chupekuéra opoi hag̃ua pe léi mosáikagui. Siémpre oreko kómo líder Moiséspe. Péro ha'ekuéra ontende va'erã kuri pe papél okumplíva Jesús. Ha mba'épa pe papél? Ha oipuru dos término, apóstol ha súmo saserdóte. Mba'épa pe apóstol? He'i peteĩ oñemboúva ojerreferi hína ápe peteĩ médio Ñandejára oipurúva oñekomunika hag̃ua yvyporakuéra ndive. Ha súmo saserdóte ha'e peteĩ médio ai Ñandejára oipurúva yvyporakuéra oñemboja hag̃ua Ñandejárare. Así que Jesús ha'e pe oñemboúva yvágagui ñanembo'e hag̃ua la verdad Ñandejára regua. Upévare kuri apóstol Pablo okompara Moisés ndive. Mba'érepa? Ikatu jahecha la pe primer ta'anga ermáno, ja'e haguéicha umi judiokuéra kuri oreko kómo líder Moiséspe. Péro ápe jahecha Moiséspe ha'e ti persóna komún y korriénte. Ha'e kuri okumplipaite kuri ifiél umi asignasión ome'ẽ va'ekue chupe Ñandejára kómo hués, kómo líder ha kómo kaudíllo. Ha'e rupi kuri Ñandejára oipuru chupe ome'ẽ hag̃ua pe inorma, iléi ha umi diez mandamiénto ipuévlope ikatu hag̃uáicha umi israelita okonose porã Jehovápe ha oservi chupe outahaichaite. Péro aun asi ndaikatúi kuri Moisés tuichavévo Jesúsgui. Mba'érepa? Jahechaháicha pe ta'angápe, Jesús omano rire, oikove oho yvágape ha Ñandejára okorona chupe kómo rréi. Ko'ág̃a ogovernáma hína yvága guive kómo Rréi del Rréino de Dios. Ha ha'e rupi, che ermanokuéra, jareko ko oportunida ñañeperdonávo ñande pekádore. Ha'e rupi jareko ko oportunida jaservívo Ñandejárape ha jaikóvo ára pahápe. Upévare jajerovia va'erã Jesúsre, ñaha'arõ ha'e toúta ñandesalva ko múndo añaitégui, káda día ñandejopývo. Péro mba'éichapa ñaha'arõta? De brazo cruzado? Nahániri, sino que jajapo va'erã, jahechuka va'erã chupe pe jahayhuha. Ha'e omanda va'ekue aja ñandéve peteĩ traváho. Jatopáva hína Mateo capítulo 28, 19 ha 20-pe, pe jaha jajapo discípulo ñambo'e predicación rupive. Ha seguro che hermanokuéra pehechuka mba'éichapa pene obediente ha pejerovia Jehováre porque penekyre'ỹ pe predicación-pe. Ndaipóri ára haku ha ñande ñaĩa idioma-pe mombyrymbyry ñande territorio. Ha seguramente pembovy'a Ñandejára korasõ. Así que jajepy'amongetáramo ko'ã Jesús ome'ẽtava ñande Jehová ikatu ñanerrekompensa hína, ñanerrekompensáta che hermanokuéra, orrekompensa haguéicha Jesúspe ha umi primero cristiano hebreo oĩma hína yvágape ogoverna Jesucristo ndive. Jajapóramo péa, de seguro naikangymo'ãi ñande jerovia. Pe mokõiha ha'e hína jajepy'amongeta umi ehémplo umi israelita ymaguarére. Ha'ekuéra operde va'ekue ikonfiánsa Jehováre nda'iféi rupi. Pablo oanima iñermanokuérape ha ñandéve jajepy'amongeta hag̃ua umi actitúre pórke jaikuaa porã mba'éichapa ha'ekuéra oĩ va'ekue ha mba'épa Jehová ojapo hesehapekuéra. Heta milágro ohechuka chupekuéra, onohẽ chupekuéra pe tembiguáigui milágro rupive, ohechuka hag̃ua chupekuéra ke ikatuha okonfia hese ha ke ha'e okuidataha hesekuéra. Péro mba'épa oiko? Oñepyrũ la provléma ha ha'ekuéra oñepyrũma ha ojekeha, ha káda ves ojekehave. Ha péicha péape según lívro de Número aja nde capítulos 13 guive ombe'u kóa ko párte ikatu jahecha umi oúrõ guare umi espía Canaángui mba'épa ojapo hikuái. Ikatu hermano jahecha pe ta'anga mokõiha. Péicha hikuái extrave, ojekeha Moisés ha Aarónpe ha orovia hikuái pe informe la mayoría he'íva japu ja'esérõ g̃uarã, pero la verdad que ciertogua la he'íva. Péro ha'ekuéra okyhyje. Hesarái Jehová omboseko hague pe Mar Rojo, omondo hague umi diez plága ha oafektapaite umi egípciope, méno umi israelítape. Ke Jehová okuidataha hesekuéra ha omongaruha chupekuéra de fórma milagrósa hína. Ohose jey hikuái oiko de tembiguái. Mba'érepa? Pórke opensave hikuái pe ohasava'ekue pe pokíta kósa porã orekova'ekuére, ha ndopensái hikuái pe sufrimiéntore, ha opensa hikuái pe oikotevẽva, oipotávarente, ndovalorái hikuái pe oñeme'ẽva chupekuéra. Upévare che ermáno Pablo ñaneanima pono hag̃ua ñande ñamaña umi persóna no ndokuida, no ndoservíri Ñandejárape. Ke vaicha ovivía la vida feliz. Ha ñanderehe katu he'i oĩ ñande aburridoha. Serápa cierto? Así que ñañekonsentráramo Jehová ojapóva ñanderehe hína, naña'amo'ãi ko'ã israelita ho'a haguéicha. Mba'épa la problema? Mba'érepa ra'e oactua hikuái, operde hikuái pe ife? Bueno, jahechamína mba'épa Pablo he'i Hebreo capítulo 3, carta a los Hebreos capítulo 3, versículo 7 ha 9-pe. 9 peve, perdón. He'i. Hebreo capítulo 3, versículo 7, 9 peve he'i. Upévare oje'ehaguéicha Upévare oje'ehaguéicha pe Espíritu Santo rupive, Koestedía peẽ pehendúramo iñe'ẽ, ani pemohatã pene korasõ ojapohaguéicha pende tuakuéra ypykue. Ha'ekuéra chembopochyeterei va'ekue chedesafiárõ guare pe desiértope. Ha'ekuéra chedesafia va'ekue ohecháramo jepe umi mba'e ajapo va'ekue hesehapekuéra cuarenta áño rupi. Así que Pablo oñepyrũ iñadvertencia he'i, Ñahendúke Ñandejára ñe'ẽ pono ñañembotavy ha ou hatã ñane korasõ. Ha'ekuéra ohecha ohendu Ñandejára, ndohenduvéi Ñandejára ñe'ẽ hatã ikorasõkuéra ha oñemomombyry Jehovágui. Ko'ág̃a peve Ñandejára osegíguiti oñe'ẽ ipuévlope. Mba'ére? Mba'éicha rupi? Iñe'ẽ rupive. Ha avei jareko pe kláse ome'ẽva ñandéve umi informasión el esclavo pe de confianza iñarandúva. Péro la pregúnta ñañeporandumi che ermanokuéra, ñandépa ñahendu? Jajapópa káso pe ñañakonseha jave, por ehémplo, espesiálmente ñañemonde lája, jajarregla lája, umi traváho jaguerekóva, umi amistádes jaguerekóva, ñane entretenimiénto. Jaagradesépa ha jaaktuápa? Térãpa jareko pe kostúmbre jajeexkusa térã ñandepochýnte voi? Jajapóramo péicha hína, posívlemente hatãta ñane korasõ. Mba'e mápa hatã omyatã ñane korasõ? Bueno, he'i umi persóna oikóva tarovaite pláta rapykuéri ha odisfrutase los placeres del mundo. Ha jajepy'amongetemína mba'érepa Pablo he'i upéva. Mba'érepa la umi iplataséva ikatu omyatã ñane korasõ jaikóramo pe pláta rapykuéri? Satanás ijastústo che ermanokuéra. Ikatu hína omoĩ ñane korasõme pe deséo ñakonfiávo pe pirapirére oasegurataha ñane ñande futúro. Opensaháicha umi persóna ndoservíri a Jehovápe. He'íva ñamba'apo, ñambyaty la pláta, javy'a ha jaasegura ñande futúro. Inklúso oinkulka ifamiliakuérape oreko hag̃ua tĩ peteĩ título seglar importante, Ikatu hag̃uáicha ogana porã ha osegura ifutúro. Péro serápa upéva siérto? Jajepy'amongetamína Salomón-re, he'i Eclesiastés-pe, no? Ha ñande jaikuaa mba'épa raka'e Salomón, mba'épa raka'e oreko. Ha'e iporã, iñelegante, hembireko heta, iplata heta ha iñarandueterei. Odisfruta de los placeres ikatuva'erã oĩ ko yvy ape ári, péro mba'épa he'i? Umíva vyrorei. Ha mba'e arandúpa la ñanembovy'áva? He'i oúva Ñandejáragui. Ha mba'éichapa che hermanokuéra ikatúta jarresivi pe arandu oúva Ñandejáragui? La Biblia rupive. La Biblia rupive jastudia la Biblia, jajepy'amongeta hese. Ápe ikatúta jajesalva hína pe korasõ ratãgui. Mba'emápa ikatu, mba'épa ikatu jajapo? Jaleemína Hebreo capítulo 3 versículo 12 ha 13. He'i, versículo 12 he'i, Peñatendéke che hermanokuéra ani peju peñemomombyry Ñandejára oikovévagui, ha upévare pene korasõ ndoúi ñaña ha ndapejeroviavéi. Upéva rangue pesegi peñemokyre'ỹ káda día ñaĩ aja gueteri pe día ikatúvare ja'e ko este día. Ani peichahágui pe pekádo penembotavy ha pemohatã pene korasõ. Así que ápe he'i pono hag̃ua ñañembotavy, ke jasegi hag̃ua ñahendu Ñandejárape. Pórke ikatu hína jaju ndajakreevéi. Ha ñapensamína, pe jarekóramo comodidad jaheka pe pláta, moõguipa jaipe'áta pe tiémpo? Ñande espiritualidad-gui nañasẽguasuvéitama japredika, ndajajepreparamo'ãvéi ha upéi jahecháta Zoom rupive ha upéi ja ni siquiera por Zoom, porque jadisfrutaséta pe ñane comodidad, pe placer. Ko'ág̃a por lo menos oĩ partido, ñamoĩta primero ma upéva porque jarekóta umi tele tuichapa jepéva. Pero sin embargo, ápe jarrecibi pe arandu hína, che hermano. Mba'épa ikatu jajapo he'i? Pesegi peñemokyre'ỹ he'i. Ha moõpa che hermano-kuéra ñañomokyre'ỹta? Ápe. Ko salón-pe. Ñandejára ome'ẽ ñande hóga ñañomokyre'ỹ hag̃ua porque ñapensamína mboy tiempo-pa ñaĩ en la semana oñondive. Sa'i. Predicación-pe. Ha la verdad, hermano-kuéra ofelicita. Pecha mba'éichapa pe pejeforsa pembovy'ávo Jehovápe ha pehayhúgui pe pene conocido vecino-kuérape oikuaa hag̃ua Jehovápe. Péro aníkena péagui japoi. Pablo he'i'akue iñermanokuérape, imagínate primer siglo-pema, Hebreo capítulo 10, versículo 24, 25-pe osegi hag̃ua hikuái oñerreuni, ke upépe oaprendetaha umi kósa iporãva. Ha ñande ñaĩ ko último tiémpope, así que iñimportantetereive la ñañembyatýti. Ápe jarresivi pe ánimo Jehová ome'ẽva ñandéve ñane ermanokuéra rupive. Ajépa javy'a ko'ápe ñane ermanokuérandi jaha jave pe aty guasúpe. Upévare che ermanokuéra oĩva por Zoom ndaikatúiva ou pomoanima, pomokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha pejapo pe esfuerzo peĩ hag̃ua ko'ápe, ikatu hag̃uáicha oremokyre'ỹ peẽme ha perresivi pe ánimo ome'ẽva Ñandejára iñorganización rupive. Porque okápe todo es falsedad, todo es interés, hermano-kuéra. Así que jajapóramo péicha, ñaiméta seguro que jamás naikangymo'ãi ñande jerovia, che hermano-kuéra. Ña, ñanemandu'amína mba'épa he'i va'ekue ñandéve Jesucristo. Por ejemplo, Mateo capítulo 6:20-pe he'i pono hag̃ua ñamba'apo jejopy ñaakumula hag̃ua pláta ko'ápe, sino que ñaakumula hag̃ua tesoro yvágape g̃uarã. Avei he'i Hebreo capítulo 13, versículo 5, aja pono hag̃ua ñande plata rayhúti, que ñaĩ hag̃ua contento, conforme pe jarekomíva, porque Ñandejára he'i ñandéve nunca nañanderechamo'ãiha, ndahesaraiha ñandehegui. Mba'épa ikatu jajapo? Ñamotenonde Ñandejára Reino, he'i Mateo 6:33-pe, ha entéro umi mba'e umi hénte tarovaite ohekáva oñeme'ẽta ñandéve. Así que, Salomón he'írõ guare la riqueza ko'ápegua vyroreiha, oasegura ñandéve que solamente ñanembovy'áva ha'e Ñandejára Reino. Pe mbohapy punto ha'e hína che hermanokuéra jahecha la Ñandejára ñe'ẽ ñanemo ñanemomýi jaautua hag̃ua. Jaleemína ko'ág̃a Carta a los Hebreos capítulo 4, pe versículos 12. He'i, Carta a los Hebreos capítulo 4, versículos 12. He'i, Ñandejára ñe'ẽ oikove ha oreko podér, hãimbeve peteĩ espada hãimbejováivagui, pórke oike ñanderehe odividi pe ñane álma ha ñande espíritu, odividi avei ñane ñane kangue ha ñane kora karaku. Avei ikatu ohechauka mba'épa ñapensa ha mba'épa jaipota ñane korasõme. Ha pe Pablo oñe'ẽrõ guare la Ñandejára Ñe'ẽre ndojerreferíkuri solamente la Bíbliape, péro sola, sino que oñe'ẽkuri a promesa orekóva la Ñandejára Ñe'ẽ. Que péa ha'e ha'éti palabra oikovéva, ndaha'éiti palabra muerta, sino que siempre oñekumpli. Ha péva ñande jahechakuaa ñandejehe mismo, che hermano-kuéra. A medida pe jaikuaa pe verdad jajapo pe cambio, ñakumpli umi requisito jajebautiza hag̃ua. Ha a medida que ja jakakuaa espiritualmente ñañerrenova. Péicha oactua la Biblia. Avei he'i ikatu ohechuka mba'épa oĩ ñane korasõme, oipota ñane korasõme, mba'éichapa péa. Por ejemplo, pe ñarreacciona jave pe ñaiméramo ñane año, nosẽ ñande las cosas. Mba'éichapa ñarreacciona? Bueno, upépe oĩ hína peteĩ síntoma mba'épa jaipota ñane korasõ, mba'épa oĩ ñane korasõme. Ha ñañepyrũ ñamba'apo. Mba'épa ikatu jajapo? La Biblia oautua hag̃ua ñanderehe, ñaneumílde ha ñañembo'e Ñandejárape. Ha jastudia meme la Biblia. Aníkena che hermanokuéra ñañekonformáti pe jajeprepara haguérente la reuniorã, algún comentario, sino que jarekotĩ buen estudio personal, ja'yvyjo'o, jaheka, ñainvestiga. Pe enemigo hatãiterei omba'apo. Ha ñande la única manera jarekóta pe escudo jarekóramo peteĩ buen estudio personal. Jahechákuri mba'éichapa che hermanokuérape la semana pasada mba'éichapa ñane reunión-pe aja pe hermano oñeme'ẽ en cuenta orekoha tĩ doble vida. A través peteĩ estudio familiar, peteĩ adoración familiar he'i karañe'ẽme. Ñañeme'ẽpa en cuenta la importancia orekoha pe adoración en familia, pe estudio familiar jarekóva, pe estudio personal. Upéva hína opokóta ñandejehe ha peteĩ espéjota ñandéve g̃uarã hína. Ha ñaneumílderamo ñañepyrũta ñamba'apo. Upévare Jesús oipota jakaru porã, esclavo de confianza ome'ẽ ñandéve pe tembi'u, jakarga pe combustible espiritual. Ñañeme'ẽre en cuenta pe, por ejemplo, estación de servicio-pe umi chofer prudente oviajátava hína. Mba'épa ojapo? Oĩ pendiente icombustible-re. Porque oikuaa porã hína ohóramo tapére ha nokonsegui combustible, og̃uahẽtapa idestino-pe? Nahániri. Ñande avei, jakarga ñane combustible espiritual ñag̃uahẽ hag̃uáicha pe ñane destino-pe, che hermano-kuéra. Jehová osegíguiti omba'apo ha okumplipaitéta umi promésa he'iháicha Isaías capítulo 55, 11-pe aja. Ha'e he'i ñandéve ke ni peteĩ ipromésa iñe'ẽ ndopytareimo'ãiha. Upévare aníkena jajepy'apyetereíti pe las kósa ndoikóirõ ñande ñapensaháicha. Porque a veces ñande ña jahecha peteĩ cuadro ha noñekumplíri. Ha la situación ijetu'u ha heta ñane hermano he'íva voi hína naaguantavéima ko situación. Aretereíma ha'arõ ou pe Reino osolusiona hag̃ua ko problema. Ñapensáramo péichapa hína ndajarekói peteĩ actitud egoísta, ñapensa ñandejehénte. Jehová oikuaa itiémpo. Ha ohecháguiti heta persóna de buen korasõ oĩguitiha hína oservi va'erã chupe. Péro ha talve oĩ algún familiar, algún amígo, ha un ta'ýra hína oĩva dispuésto, ne'ĩrante itiémpo hína. Ha Jehová ohecha hína, upéva ñanemondo japredika. Ñapensa rangue tou tosolusiona ñande ñane rréino, jajepy'amongetã Jehová ha jajere Jehovápe ha'e tañandeajuda, tañanemombarete ikatu hag̃uáicha ñaafronta a situación ijetu'úva. Pe cuarto punto ha'e jaacepta la ayuda ome'ẽva ñandéve Jehová ha Jesús. Jaleemína pe carta a los Hebreos capítulo 4 versículo 15 ha 16 como último texto. He'i. Ñande jareko peteĩ sumo sacerdote ikatúva ñanentende ñanekangy jave, pórke ha'e ohasa va'ekue avei entéro umi pruéva ñande jahasáva, péro ha'e núnka ndopekái. Upévare ñañemoag̃uíkena Ñandejára trónore ha ñañembo'e chupe kyre'ỹme, kyhyje'ỹme, perdón. Ha'e ningo imba'eporãiterei ñanendive. Jajapo upéva ikatu hag̃uáicha Ñandejára ñandeporiahuvereko ha imba'eporãiterei ñanendive ñaikotevẽ jave. Así que ja'e haguéicha Ñandejára ome'ẽ ñande sumo sacerdote ita'ýra Jesucristo ñanentende porãva, oikuaáva pe jahasáva, porque ha'e ohasa va'ekue, ñantendéva. Upévare pe ñanekangýramo, jarekóramo umi síntoma, ñañembo'e chupe. Ha'e rupi ñag̃uahẽta Jehovápe. Jajapo upéva jajeroviáre hese. Ñakometéramo un pekádo, ja'e chupe, pórke ha'ekuéra oikuaa hína la jajapóva. Ani ñaguerokañýti. Péva ha'etĩ ajúda porã ñandéve g̃uarã. Jajapóramo péicha, jasuplikáramo Jehovápe tódo el tiémpo, pe ñaikotevẽve jave, ha'e ñandeajudáta. Ha la ajúda oúta de kualkiér ótra manéra. Seguramente pereko kómo experiénsia mba'éichapa umi situasión ijetu'u raka'e peafronta, pesẽ chugui, ni peẽ ndapeikuaái, ni ñande ndajaikuaái. Péro si, sapy'ánte og̃uahẽ tĩ visíta inesperáda, tĩ llamáda, ha ñanemokyre'ỹ. Jehová ndoipotái ni peteĩ isiérvo ohasa inhustísia ha osufri. Jehová omomýi isiérvope oanima hag̃ua pórke ndoipotái ni peteĩva ojetopa ha'eño. Avei ótro ajúda jarekóva ha'e ñane ansiáno ñane kongregasionpegua. De hécho, Primera de Pedro capítulo 5, 2, Jesús he'i pepastorea, pekuida ovechakueramimi rehe. Péro ñantendeva'erã che hermanokuéra, ñane ancianokuéra ñandeichaguánte avei. Heta responsabilidad oreko ifamilia ndive, itrabajo-pe ha congregación-pe. Ha la congregación heta itrabajo. Opreparáva la reunión, opreparáva discurso, territorio, ha okuidava'erã. Upévare pe ñaikotevẽrõ ñañemboja hesekuéra. Jehová, Jesús, el esclavo, ojerovia ha okonfia hesekuéra ha ñande ai, anítĩ jadudáti, anítĩ ñatĩti. Ñañemboja chupekuéra, jakolaboráta hendivekuéra hína ikatu hag̃uáicha ñasolusiona pya'eve ñane problema. Ha'ekuéra oĩ capacitado la Biblia rupive ñande ayuda hag̃ua. Jajapóramo péicha, nañapermitimo'ãi ikangy ñane jerovia, che hermano-kuéra. Jahecha irundy punto ikatuva'erã ñande ayuda pono ikangy ñande jerovia. Jajapókena ko'ã, che hermano, porque ko'ẽrõitéma Ñandejára okumplíta pe promesa porãite jaguerekóva ha jaiko hag̃ua peteĩ yvy iporãitereíape sin sufrimiento, sin injusticia. Péro upevarã, mba'épa jajapova'erã? Nañapermitíri núnka ikangy ñande jerovia. Ko'ã jepopete mbarete ohechaka hermano Gerardo Mereles-pe añetehápe mba'éichapa ojeguerohory iporãiterei la tema ehechaka'akue oréve ha aguyje ja'e Jehovápe principalmente porque ko'ã información rupive péicha ñandembo ñande prepara ñambohovái hag̃ua las cosas. Conferencia ko'ãichagua siempre los días domingo 19 horas siempre pe invitado ñahendúvo ápe. Ha jaagradece hermano Gerardo-pe, iñacompañante-kuéra, hermana-pe avei, ha'ekuéra oaparta'akue tiempo ou hag̃ua ápe ñande visita ha Jupive ñamog̃uahẽ avei ñande saludo hermano-kuéra Rafael Castillo pegua. Ko'ág̃a upéicharõ ñande aty ndopái ápe, sino jahejáta hermano David Aranda-pe omyesakã hag̃ua ñande ñane ñemañaha. Ág̃a jasegíta ñande reunión ha ñaaprendéta heta mba'e ko artículo rupive ha upearã peñembo'ymína ha japurahéi pe cántico número 114 oservíta ñandéve como introducción. Purahéi 114 he'i la itítulo Ñane pacienciakena. Ñane. Entonces, enterovetéva, peime invitado, peparticipa hag̃ua ko análisis de la Biblia, ko estudio de Ñemañaha rupive. Incluso umi hermano oĩva por Zoom, ikatu avei pekomenta, peparticipa avei péicha. Jaguereko algunos textos de la Biblia jaleéta, avei jaguereko algunas imágenes heta mba'e ikatu ñaaprende. Así que enterovetéva ikatu japarticipa ha upéicha ñaguenohẽvéta la provecho. La título ñande artículo número 37 he'i mba'épa jajapova'erã jahecha jave umi injusticia. Oĩ basado en Isaías 5:7, que en parte he'i, Che ningo aha'arõkuri ha'ekuéra ihústo, péro ivaive, péro ivaímante ojapo hikuái. Mba'épa ñaaprendéta? Bueno, mokõi mba'e iñimportánte. Jahecháta mba'épa Jesús ojapo va'ekue ohechárõ guare umi inhustísia ha upéi ñaanalisáta mba'épa ikatu ñaaprende iñehémplogui. Upévare, jajeruréta ermáno Juani ojapo hag̃ua la lektúra ha ñahendúta ñañepyrũ hag̃ua párrafo uno ha dos. Ningo oĩ hetaiterei injusticia. Por ejemplo, heta persónape ojetrata vai imboriahu haguére, onase haguérente peteĩ lugárpe, ipíntare térã heta mba'ére. Avei umi governánte ha empresário plátante voi oipota ha upévare odesidi hikuái umi mba'e operhudikáva ko ñande yvy térã umi persónape. Ko'ã inhustísia oikóva ñanderupyty enterovépe. Sapy'ánte oiko voi ñanderehe térã jahecha oikoha ótrore. Enterovévante jaipota umi hénte ñandetrata porã ha jaikose peteĩ múndo oĩháme py'aguapy. Upévare, la hetaiterei persóna ipochy ohechávo oĩha inhustísia térã ojetrata vaiha ótrope. Upéicha rupi, heta persóna oñeha'ã osolusiona umi provléma oĩva ko múndope térã ipaíspe. Upearã ha'ekuéra ojapo umi protésta pe goviérno térã umi léi kóntrape. Algúno avei oapoja umi polítiko oprometévape osolusionataha umi provléma. Péro entéro kristiáno jaikuaa ndajaikói va'erã umi hénte ko mundopegua oikoháicha, ha ñaha'arõ va'erãha Ñandejára Rréino oipe'aite umi inhustísia. Upéicharõ jepe, lomímonte ikatu ñamba'asy, ñambyasy térã ñandepochy voi jahecha jave ojetrata ótrope inhústamente. Upévare, ikatu ñaneporandu, Mba'éichapa arreaksiona va'erã ahecha jave umi inhustísia? Oĩ piko álgo ikatu ajapo ko'ág̃ama voi? Ko artíkulope ñambohováita ko'ã porandu, péro primero ñaanalisáta mba'éichapa Jehová ha Jesús oñeñandu ohecha jave inhustísia. Bien, párrafo 1 ha 2 he'i, Mba'épa ojapo jepi heta hénte ohecha jave umi inhustísia, ha mba'épa ikatu ñañeporandu? Mauri, por favor. Por ejemplo, heta persona ojetrata vai imboriahu haguére, onase haguérente peteĩ lugárpe ipíntare térã hetave mba'ére. Ajépa, oĩ heta injusticia. Mba'épa ojapo algunas personas entonces? Ñahendumína Ninfa, por favor. Avei he'i que enterovénte jaipota umi hénte ñandetrata porã, ajépa. Pero hoy en día que es muy difícil ya ñakonsegui upéva porque jahechaháicha que la gente iñaña. Pero ñande ñane paciencia ha ñaneñe'ẽrendúramo Jehovápe, ñaha'arõta irréino ha upépe jahecháta py'aguapy. Ajépa, ñande jaikuaa upéva. Pero mba'épa ojapo la gente ñande jerére? Hermana Blanca, por favor. Sí, sabemos que muchos se unen a movimientos sociales con el objetivo de cambiar las cosas. Y hoy día también hay campañas, manifestaciones de líderes políticos que prometen luchar contra las injusticias, pero vemos que no sucede así, por eso muchas personas están indignadas. Ajépa nde, muchas gracias. Entonces, mba'épa ikatu ñañeporandu ñande? Por lo menos dos preguntas ahí, pues. Ñahendomína kuápe, hermana Noemi. Hay algo que pueda hacer ahora para mejorar la situación, así que en el artículo se va a responder esas preguntas. Exactamente. Entonces, ñepyrũrã jahecháta mba'éichapa Jehová Jesús oñeñandu ohecha jave umi injusticia. Jakemína pe primer subtema, Jehová ha Jesús araka'eve naiñinhústoiva. La Biblia rupive ñantende porã mba'érepa ñañeñandu vai jahecha jave umi inhustísia. Upépe oñemyesakã Jehová ñandeapo hague ijoguaháramo ha Jehová ningo oipotaiterei ojehusga porã ha oĩ hustísia. Jehová núnka naiñinhústoiva avavéndi, upévare ndoipotái ojetrata vai ótrope. Por ehémplo, proféta Isaías tiémpope heta israelita otrata vai va'ekue hapicha israelítape jeýnte ha Jehová ohendu va'ekue ojerurérõ guare sokórro umi ohasa asýva. Mba'épa ojapo ra'e Jehová? Ha'e okastiga umi osegívape naiñe'ẽrendúi pe léi he'ívape ha umi otrata vaípe vaívape ótrope. Muchas gracias por la lectura. Ejekamína Isaías capítulo 5 versículo 7. Ha'e ñande texto base ko artículo. Jaleemína ko texto, Isaías 5, 7. Ehendumína kuápe, hermana Miriam, por favor. Che hína Jehová umi ehérsito yvagapegua rupicha, ha Israel katu che parralty. Umi oikóva Júdape ha'e hína pe plantasión che ahayhueteva'ekue. Che ningo aha'arõ kuri ha'ekuéra inhústo, péro ivaivénte ojapo hikuái. Aha'arõ ha'ekuéra ojapo iporãva, péro ahendu ojerureha sokórro umi ohasa asýva. Muchas gracias por la lectura. Entonces, he'i párrafo 3. Mba'érepa ja'ekuaa ñañeñandu vaintanteha voi jahecha jave umi injusticia? Domina Lorena, por favor. Sí, ha omosakã porãiterei ñandéve porque la Bíbliape he'i voi que es normal ñañeñandu vai porque Jehová voi ome'ẽ ñandéve péva pe cualidad. Ha ñande upéva rupive ikatu jahechakuaa avei ajépa mba'eichaitépa hína umi injusticia ohasa jave umi hénte, ñande ñambyasy asy chupekuéra. Porque Jehová ome'ẽ ñandéve péva pe conocimiento. Ajépa nde. Agustín, ¿quiere comentar? Por favor. Sur yaka ya ye ano Sur ta Muchas gracias. Gracias por tu comentario, participación. Elena, por favor. Jehová nunca naiñinhústoiva avavéndi, ha'e okastiga umi osegívape naiñe'ẽrendúi pe léi he'ívape ha umi otrata vaívape ótrope. Muchas gracias, Elena. Muy cierto. Mira, Arnaldo, guape. ¿Y por qué no vamos a sentirnos mal cuando vemos o sentimos una injusticia? Porque al aprender de Jehová, al moldearnos como Él quiere que nos moldeemos, estamos imitándolo a Él. En Miqueas 6:8, Él espera que manejemos la justicia y la rectitud para con todos. Y Zacarías 7:9, vamos acá por debe que se juzgue con justicia, que se traten con amor, con lealtad, con misericordia. Así que, ¿qué podemos sentir cuando vemos justicia más que tristeza? Es lo mismo que siente él al ver injusticia hoy. Muchas gracias, Arnaldo, también por destacar estos pasajes de la Biblia. Entonces, jahecha mba'éichapa Jesús opensa. Jahechamína ko'ág̃a párrafo 4, mba'éichapa Jesús oñeñandu avei ohecháramo umi injusticia. Jesús ningo ojoguaiterei avei Itúvape. Ha'e oipotaiterei ojejapo hustísia ha ndohechaseiete voi ojejapo inhustísia. Mba'érepa jaikuaa Jesús upeichaha? Peteĩ vuéltape Jesús ohechákuri peteĩ kuimba'e hasývape. Ha'e ningo un ládo ipo ndaikatúi kuri omongue. Upévare Jesús ombyasyeterei pe kuimba'épe ha omonguera chupe. Péro umi líder rrelihióso ohechárõ guare upéva ipochyeterei. Ha'ekuéra he'i Jesús ndorrespetái hague pe léi del sábado. Umi líder rrelihióso ndojepy'apýi pe kuimba'e ohasa asývare. Upéva rangue chupekuéra guarã iñimportanteve kuri oñekumpli pe léi ha'ekuéra ontendeháicha. Mba'éichapa Jesús oñeñandu va'ekue ohechárõ guare upéva? Ha'e ombyasyeterei umi líder rrelihióso peichaite peve ipy'ahata haguére. Muy bien, párrafo 4. Jaguereko pe primer imagen avei. He'i la porandu, Mba'éichapa Jesús oñeñandu va'ekue ohechárõ guare umi líder rrelihióso ipy'ahataha ha mba'e ñanembo'e upéva? Ismael, por favor. Sei ohechauka porã ñandéve ajéva pe relato mba'eichaitépa ipy'ahatã hikuái aja umi líder religioso ndojapy'apyietégui la gente ha upéva ohechauka pe ta'angápe ajépa. Ha'ekuéra okumplise la léi péro utaháicha chupekuérante. Ajépa oexplika ke Jesús mba'eichaitépa ohayhu ha oexplika chupekuéra mba'e mba'épa ointeresave chupekuéra. Ni no la ñaanalisa ni noimportái oĩ chupe hapichakuéra. Ha mba'épa ñanembo'e péva? Porque ñande ñañatende avei mba'eichaitépa ko'ã ko'ã tiémpope péicha heta la injusticia. Péro ñanguasýgui ñasẽ jepi japredika avei pe Jesús ojapoháicha umi hénte oikóva hína oipotáva justicia. Ha pe predikasión rupive jahechauka umi justicia añetete Jehová ome'ẽtava hína. Muchas gracias, Ismael. Ñahendomína Sandra, por favor. Ismael, vemos que cuando Jesucristo hizo esta curación en día sábado, los líderes religiosos dijeron que estaba haciendo algo malo, que estaba traspasando la ley. Entonces Jesús le hizo ver de que ellos era como que se colaban el mosquito y se engulían el camello. Querían ser demasiado justo en demasía, pero Jesús le hizo ver que ellos maltrataban a la gente, pero Jesús estaba con la ley del amor. Entonces, le oipytyvõ va'ekue umi osufrívape. Así que, como se ve en la ilustración, le están haciendo problemas los líderes religiosos a Jesús por haber curado un enfermos en día de sábado y estar traspasando la ley, cuando él tenía, mostraba oporiahuvereko y amaba a la gente. Muy cierto, muchas gracias. Así que ya, ya, Jehová ejemplo, Jesús ejemplo, jahechamína mba'épa ñande ikatu, mba'éichapa ñande ikatu jarreacciona. Párrafo 5, jaleéta ko'ág̃a. Jehová ha Jesús ningo ipochyeterei ohecha jave ojetrata vaiha umi héntepe. Upévare ja'ekuaa nda'ivairiha ñañeñandu ha'ekuéraicha jahecha jave umi inhustísia. Péro ñandepochýramo jepe ndajahejái va'erã upéva ñanedomina pórke amo ipahápe péicha ndaikatumo'ãi ñasolusiona mba'eve. Avei ñanemandu'a va'erã jasegírõnte ñandepochy ikatuha voi ñanderasy ha ñañedeprimi. Upévare ñahesa'ỹijomína Jesús ehémplo jahecha hag̃ua mba'épa jajapo va'erã jahecha jave umi inhustísia. Muy bien, párrafo 5. Mba'érepa ndovaléi jasegi ñandepochy oiko jave peteĩ inhustísia? Ñahendumína Rubén, por favor. Bueno, ndovaléi ñandepochy porque he'iháicha ápe ikatu ñanderasy o ñañembyai he'iháicha Santiago 1.10-pe que peteĩ persona ipochýva ndojapói pe iporãva Ñandejára renondépe. Exactamente, así que no vale, ¿no? Sí, Mario, por favor. Claro, estamos hechos a la imagen y semejanza de Jehová y de Jesús. Y ellos cuando veían una situación, una injusticia, se enojaban. Entonces es natural que quizás se comete una injusticia con nosotros, por ejemplo, es natural que nos enojemos. Pero Pablo muy bien decía en Efesios 4:26, en la nota dice, no pequen. O sea, podemos enojarnos, pero no sigamos enojados, controlemos nuestra mente, nuestro corazón, porque podemos darle lugar a la furia, a la ira, y entonces podríamos cometer malas cosas y hasta perjudicarnos en nuestra salud. Exacto. Upévare, jahecha'imína Jesús ejemplo, jahecha hag̃ua mba'épa jajapova'erã, no? Porque ñande afecta la injusticia. Jaikemína pe segundo subtema, mba'épa Jesús ojapova'ekue ohechárõ guare oikoha injusticia, párrafo 6. Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári ohechava'ekue oiha hetaiterei injusticia. Por ejemplo, ha'e oikuaákuri umi líder religioso omoĩha hetaiterei léi umi héntepe ha upéva peteĩ kárga pohýi chupekuéra guarã. Avei Jesús ohechava'ekue mba'éichapa umi governánte romano otrata vaieterei umi héntepe. Upévare, heta judío ojeiseva'ekue Roma poguýgui. Upe ára algúno judío oforma umi grúpo oñorairõ hag̃ua Roma kóntrape. Ko'ã grúpo ningo okambiase pe goviérno, péro Jesús ndoikéi ni peteĩva ko'ã grúpope. Avei, oikuaárõ guare umi hénte omoĩseha chupe rréiramo ha'e ojei chuguikuéra ha oho ótro ládo. Muy bien, párrafo 6, jaguereko avei pe segunda imagen, ha pe oporandu he'i, Mba'eichagua injustíciapa Jesús ohecha va'ekue oĩrõ guare ko yvy ape ári? Ilumina a Marianela, por favor. He'iháicha Mateo 23, 2 al 4, umi líder religioso omoĩ hetaiterei léi umi hénte ha upéva peteĩ kárga pohýi chupekuéra g̃uarã, no? Y como dice el versículo 4, umi kárga omoĩva umi líder dice que ni siquiera ellos lo querían hacer, ni siquiera estaban dispuestos, dice, a moverlo con un solo dedo. Así que upe injusticia ohecha Jesús. Ajépa. Mba'épa ojapo la hénte upe tiémpope? Mba'épa ikatu ñaaprende pe imagen? Hermana Estela, por favor. Sí, ha jahecháke upévare ajépa heta judío ojeiseva'ekue Roma poguýgui. Upévare algúno oformava'ekue umi grúpo oñorairõ hag̃ua ikóntrape ajépa. Péro jahecháke Jesús ndopartisipáiva'ekue ko'ã mba'épe. Upévare ohechakuaa porãitei Juan 6:15-pe, ojeagarraséramo guare chupe rreirã ha'e odiparánte akue okañy umi montáñare. Exactamente. Sí, Humberto. Sí, omombe'u umi historiador ñandéve jaikuaa mba'éichapa la Roma ooprimíakue la héntepe avei impuesto, teko vaípe, ha'ekuéra ojapo la ojaposéa como oreko la poder, el sistema político ha militar avei ha péicha ooprimi, upévare oĩakue grupo umi judío pa'ũpe opu'ã Roma contra-pe, ápe oñemenciona español-pe los celotes, péa uno de los movimientos inclusive obliga umi judío neutralseápe oñeirõ hag̃ua Roma contra-pe, upévare ointeresa Jesús-pe porque Jesús, Jesús otomado partido hendivekuéra. Péa ha'ekuéra la oha'arõva la peteĩ Mesíasgui, olivera pe Roma yugo poguýgui. Sin embargo, Jesús oñemomombyry porque péa he'i haguéicha pe opertenecérõ la irreinado kóa ko yvy ári ndorekói peteĩ solución. Ajépa nde. Jaseguimína jahecha la Jesús ejemplo, párrafo 7 ha 8. Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári noñentremetéi va'ekue polítikare oñeha'ã hag̃ua osolusiona umi inhustísia. Mba'érepa ndojapói ra'e upéva? Pórke ha'e oikuaa la umáno ndorekoiha derécho ogovernávo ha ndaikatumo'ãiha voi ojapo porã upéva. Jareko va'erã enkuénta oiha inhustísia ñane imperfeksión káusare ha Satanás káusare. Upévare yvypóra ndaikatumo'ãi voi voínte ijehegui rei osolusiona umi inhustísia. Jaikuaaháicha Satanás la ogovernáva ko múndo ha ha'e iñañaiterei, upévare umi persóna oĩva ipoguýpe ojoguaiterei chupe. Avei pe imperfeksión káusare, ni umi persóna ivuenovéva jepe ndaikatúi osolusiona umi provléma, pórke sapy'ánte ha'ekuéra ojapónte avei umi mba'e ivaíva. Jesús oikuaa va'ekue mba'érepa oĩ umi inhustísia ha oikuaa va'ekue Ñandejára Rréino añoite osolusionataha umi mba'e. Upévare ha'e oipuru va'ekue itiémpo ha imbaretekue opredika ha oikuaauka hag̃ua umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore. Jesús tiémpope ningo oĩ va'ekue umi hénte oipotaitereíva oĩ inhustísia. Ha Jesús opromete va'ekue chupekuéra ko'ẽrõitéma opataha opaichagua mba'e vai ha inhustísia. Ni peteĩ goviérno umáno ningo ndaikatumo'ãi ojapo ko'ãichagua kámbio. Ñandejára Rréino añoite la ikatútava ojapo ko'ã mba'e ha upe Rréino ndaha'éi ko mundopegua. Muy bien. Párrafos 7 a 8. Jahekamína Juan capítulo 18, versículo 36. Juan 18, 36. Domina Arnaldo, cuatro, por favor. Jesús okontesta, Che rréino ndaha'éi ko mundopegua. Che rréino ha'e rire ko mundopegua, che disipulokuéra oñorairõta kuri ani hag̃ua umi judío chejagarra, péro ha'éma haguéicha, che rréino ndaha'éi ko mundopegua. Bien, muchas gracias. Entonces, mba'érepa Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári noñeha'ãi va'ekue osolusiona umi inhustísia? Sí, Alcira, por favor. Jesús no participó en los asuntos políticos porque para tratar de acabar con la injusticia de su tiempo, porque no sabía que los seres humanos no tienen ni el derecho ni la capacidad de gobernar. Muy cierto. Ñahendumína, hermano Rito, por favor. Ha Jesús de antemano ñande avisáma ajépa ko'ã gobierno humano imposible osolucionáva problema. Ha ñande ñande resa rupiete jahecháina ko'ã mba'e. Upévare he'ihaguéicha Salmo 146, 3-pe, ani hag̃ua jajerovia ko'ã gente, porque ko'ã kuimba'ére, porque ko'ã nopensái, ndojapói mba'eve iporãva. Ajépa entonces upévare vez tras vez ñande ahí Jesús ojapohaguéicha orahápe marandu porã, mávapa hína la osolucionátava ko'ã tiempo o ko'ã problema, ha'e solamente el reino de Dios. Exacto, ndaha'éi la no, no importáiva chupe. Entonces, mba'éichapa ñanepytyvõ Mateo 5, 6, pe nota oĩva ko'ápe. Ñantende hag̃ua Jesús opensaháicha o ohechaháicha la situación de la injusticia. Isma, por favor. Ha upépe osaka jave mba'eichaitépa umi jaikuaa pe pe injusticia, jaiko pe uhéi pe injusticia rajépa he'ise que oipotaiterei aja ojesaparece voi. Ajépa upe osaka ñande ha upéva mba'éichapa ikatu ojapo ko ko mundo-pe ajépa ja'eko pe norma pe Ñandejára norma ikatu hag̃uáicha ha ohechauka aja. Ha upéva he'i jajeforsa va'erã ikatu hag̃uáicha jajapo ha ñaimoĩmba de acuerdo oñondivepa ajépa. Ha péro Jesús ojapo va'ekue upéicha oñekomentáma haguéicha ajépa. Ha'e ipochy ha Jesús ipochy avei péro ojejokokuaa ha ohecha oheja upe momento og̃uahẽ ikatu hag̃uáicha ojapo justicia. Ha oikuaa porã ñande ñande imperfecto ha'i, péro ikatu hag̃uáicha jahecha Jehová ha Jesús justicia ha'ekuéra ñane paciencia oĩ. Ajépa. Sí, Marcos. Lo interesante es que Jesús, como ángel poderoso, vio la injusticia de la rebelión de Adán y Eva. O sea, él sabía bien lo que era la injusticia desde los comienzos, ¿no? Pero después cuando vino acá a la tierra, lo sufrió en carne propia, como ser humano. O sea, supo más lo que era la injusticia. Y así todo él se permaneció neutral y sabía que la única manera de que pasara la injusticia era predicando las buenas nuevas del reino. O sea, que Jehová iba también con eso. Y él siempre se mantuvo neutral. Exacto. Entonces, él habló de este tema y como está ahí en la nota, también dijo que en el futuro se iba a solucionar esto, ¿no? Y que mira ko'ág̃a pe siguiente subtítulo, Jasegíkena Jesús ejemplo, oiko jave umi injusticia, párrafo 9. Jaiko rupi umi ára pahápe jahecha hetaiteve inhustísia la Jesús ohecha va'ekuégui oĩrõ guare ko yvy ape ári. Péro oĩ peteĩ mba'e nokambiáiva. Ko'ag̃aite peve Satanás ha umi hénte aña káusare la osegi oĩ heta sufrimiénto. Péro ñande jasegi Jesús ehémplo ha jaikuaa Ñandejára Rréino añoite ikatutaha ohundi Satanáspe ha upéicha opaitéta pe inhustísia. Ñande ningo jaapoja Ñandejára Rréino añoite, upévare ndajaikói japartisipa umi protésta, márcha térã oimeraẽ mba'e oñeorganisávape oñesolusiona hag̃ua umi inhustísia. Jahechamína la ohasa va'ekue peteĩ ermána hérava Stacy. Oiko mboyve chugui Testígo, ha'e oho meme va'ekue opartisipa umi manifestasión ojejapóvape kállere. Péro upéi oñepyrũ va'ekue opensa ovalépa la péna la ha'e ojapóva. Ha'e he'i, Aha jave umi manifestasiónpe, añeporandu va'ekue, Sera piko añete la aipytyvõ oñesolusiona hag̃ua umi provléma? Ko'ág̃a ningo che aapojáma Ñandejára Rréino, ha ndadudái upe Rréino añoite ikatutaha osolusiona umi provléma. Che aikuaa porã Jehová odefendetaha entéro umi osufrívape, ha upéva ningo che ndaikatumo'ãi voi kuri ajapo. Bien, entonces párrafo 9. Mba'érepa reĩ segúro Ñandejára Rréino añoite ikatutaha osolusionaite umi inhustísia? Interesante la pregunta. Mba'érepa reĩ segúro Ñandejára Rréino añoite ikatutaha osolusionaite umi inhustísia? Ehendumína, hermana Ani, por favor. Mba'érepa ikatu ñaime segúro? Pórke ha'eñoite ha'e ñande Apohare ha ñandeikuaa la ñaikotevẽva ha la oikotevẽva avei ko múndo entéro. Hetaiterei oĩ ko múndope osufríva ha he'íma voi va'ekue mba'éichapa jahasáta ko'ág̃a peve ndaha'emo'ãi iporãitereíta la situasión he'iháicha Segunda Timoteo 3:13, síno empeoravétaha. Ha upéicha rupi ñande ñaime segúro ke sólamente Ñandejára Rréino añoite ikatutaha ohundi Satanáspe ha umi oapojáva chupe avei. Muy cierto, gracias Ani. Sí, hermana, aquí que habla Gerardo, por favor. Sí, a mí me gustó el ejemplo de Stacy porque nos hace pensar en que no alcanza, ¿no? con tener buenas intenciones, porque el problema se tiene que acabar de raíz. Y como dice ella, la mejor solución viene de Jehová, ¿no? Porque sabemos que Él va a hacer mucho más de lo que uno podría. Por eso uno tiene que pensar en esto, ¿no? Que Jehová tiene la solución y que, como dice el Salmo 72.4, Él es quien va a aplastar al explotador, ¿no? Que sabemos que es Satanás. Ahí está el punto, ¿no? Porque era interesante la pregunta, ¿no? Mba'érepa reĩ seguro, cada uno ñaĩva'erã seguro jadecidi porã hag̃ua mba'éichapa jaactuáta. Jaseguimína ñaanalisa ko tema, ko subtema iñinteresantetereíva. Jaikemína párrafo 10 ko'ág̃a, por favor. Ko'ág̃a rupi oĩ heta hénte oñomoirũva ojerure hag̃ua umi goviérnope okambia hag̃ua ojapo lája heta mba'e. Péro ko'ãichagua hénte ningo normálmente ipochy, nopenái umi léire ha operhudika ótrope. Upéva ningo ndaha'éi la Jesús ñambo'e va'ekue jajapo hag̃ua. Peteĩ ermáno hérava Jeffrey he'i, Sapy'ánte ningo trankílonte oñepyrũ umi manifestasión, péro upéi sapy'ánte oĩma ivioléntova, oporomondáva ha ojapóva sarambi. Ñande jaikuaa porã Jesús he'i hague jatrata va'erãha enterovévape mborayhúpe. Umíva apytépe umi nopensáivape ñandéicha ha umi ñandepersegívape. Upévare entéro kristiáno oñeha'ãmbaite osegi Jesús ehémplo ha ojapo la ha'e ombo'e va'ekue. Muy bien, jahekamína Mateo, capítulo 5, versículos 43 al 48. Mateo 5, 43 al 48. Ilumina, hermana Roxana, por favor. Peẽ peikuaa oje'ehague, Rehayhuva'erã nde rapichápe ha nderechaiva'erã ne enemígore. Che katu ha'e peẽme, pesegi va'erã pehayhu pene enemigokuérape ha peñembo'e umi pendepersegívare. Péicha pehechaukáta peẽ ha'eha pende Ru yvagapegua ra'y. Ha'e ningo oheja osẽ kuarahy iñañáva ha ivuénovape g̃uarã, ha omongy ihústova ha iñinhústovape g̃uarã. Mba'e vendisión gua'u piko pemerese pehayhúramo umi penderayhúvapente? Ndojapói piko upéicha avei umi impuésto kovraha? Peimo'ã piko tuichaiterei mba'eha pesaludáramo pene ermanokuérapente? Ndojapói piko upéicha avei umi hénte ndoadoráiva Ñandejárape? Pende Ru oĩva yvágape ningo perfékto, ha peẽ perfékto va'erã avei. Muchas gracias por la lectura. Eguereko otra imagen avei ko párrafo. Entonces, ohechahaguéicha Mateo 5 jaleeva'ekue, mba'érepa ñande nañamoirũi umi hénte oñeha'ãvape okambia umi goviérnope? Mba'érepa ndajajapói? Domina Humberto, por favor. Si ñande la mayoría ñaĩ ápe kua ko tetãpe jahecháma ko'ã las movimientos social oĩva. Heta gobierno porque cada 4 años hay peteĩ cambio los tipos de gobernante y los gobiernos mismos. Ha jahecháma ko'ã movimiento social. Oĩ época oĩ jave umi he'íva hikuái de izquierda, mba'éichapa ha'ete ku la ontendeve a la gente-pe, sin embargo, ko he'iháicha ko revista, opa conflicto, ñorairõpe, saqueo-pe, ko'ág̃a oĩ hína peteĩ he'íva de derecha, supuestamente no solucionái vai la gente porque enterovéva oprotesta la precio, las cosas, la igualdad-re, pero ipojopy la gente-ndi, ha oikuaa porã de que omolestárõ orreprimítaha chupekuéra. Ha péa ojokóvaicha chupekuéra, pero avei ndaha'éi la solución porque de aquí a un tiempito ojejýta otro cambio. Ha upéva ohechauka ñande de que ndaha'eiha peteĩ solución ha upévare ñande nunca ndajafavoreséiva ni nañapensáivarã Jesús ojapo haguéicha ko'ág̃a. Ajépa. Ha jaleeha haguéicha Mateo 5, 43 al 48, mba'éichapa la jatopa upépe ikatu ñanepytyvõ ñañeenfrenta jave peteĩ situación jahechaháicha la imagen, por ejemplo. Mba'éichapa ko'ã palabra ikatu ñanepytyvõ. Juani, por favor. Sí, nos muestra la importancia de ser distintos a las personas que son injustas, ¿no? Porque péa ha'e pe verdadero cambio. No apoyar manifestaciones que por lo general tienden a ser violentas en algún momento cuando hay reprensión por parte de las autoridades, y de esa misma manera nos muestra la respuesta a este texto de que la manera o la clave para hacer un cambio verdadero es ser distintos a las personas injustas. Ajépa, diferente. Sí, Gerardo, por favor. Ha pe ojapóva ñande ñane anima ome'ẽ ñande idea que jasegi hag̃ua Jesús ejemplo, la principal. Jahecha ha'e mba'éichapa orrechasa va'ekue ha incluso no ndoapoyái ningún apoyo manifestación ni omoĩsérõ guare chupe rey. Ha pe imagen-pe jahecha porã ja mba'éichapa ñane hermana ojevolea omaña mombyry he'íva lo mitã ojapo vistavévapa ha oho ha péa pe actitud ñande jajapova'erã Jesús ha ñane hermano ojapoháicha. Exacto. Ha he'íramo ñandéve alguien, no, pero péa peteĩ, ha'éta peteĩ manifestación pacífica. Mba'épa katu jajapo. Sí, Héctor. Sí, es de pacífica, pero ápe Efesios 4:31 ñanembo'e porãiterei he'i ñandéve, aníkena ni mba'evéicharõ pendepy'aro, pendepochy, perenega vaipa, pejeguerosapukái. Ha seguramente añemanifestárõ ko'ã entéro mba'e, ko'ápe he'íva ndoikomo'ãi. Ajépa porque la gente ojapóta, ¿no? Sí, hermana Blanca. Y sabemos que esto es cierto, a veces los noticieros muestran de cómo en cuestión de segundos se arma mucha violencia, lastima a las personas, hacen saqueo, entonces vemos que no es la solución. Y otro punto que mencionaba el texto es tratar con amor a todas las personas, incluso dice aquellas personas que nos persiguen. Así que vemos algo opuesto a lo que hace el mundo. Exacto, ¿no? Muy claro. Pero a veces no es tan fácil. Jahechamína párrafo 11, mba'épa ikatu jajapo ijetu'úramo ñandéve jasegi Jesús ejemplo. Jaikuaa porã ningo Ñandejára Rréino añoite ikatutaha osolusiona umi inhustísia pára siémpre. Upéicharõ jepe ikatu ijetu'u ñandéve jasegi Jesús ehémplo oĩ jave ñandetrata vaíva. Upéicha ningo oñeñandu va'ekue peteĩ ermána hérava Hania, chupe ningo ojapo'i va'ekuére ipire kolór rehe. Pe ermána he'i, Umi mba'e la hénte he'i va'ekue chéve ningo chemoñeñandu vaieterei. Upévare che pochy ha aipota voi ojekastiga chupekuéra. Oĩ va'ekue peteĩ grúpo oprotestáva ani hag̃ua ojapo'i la héntepe ipire kolór rehe térã oimeraẽ mba'ére. Che apensa va'ekue aapojávo upe grúpo ha aimo'ã va'ekue upéva chemoñeñandu porãvetaha. Tiémpo rire pe ermána ohechakuaa va'ekue tekotevẽha okambia unas kuánta kósa. Ha'e he'i, Ahechakuaa aiko rangue ajerovia Jehováre, añepyrũ hague ajerovia la hénte he'ívare ha akonfia ha'ekuéra osolusionataha umi provléma. Upévare ajedesidiete va'ekue ndajehe'amo'ãveimaha umichagua grúpore. Jahechaháicha ikatu ningo ñandepochy oĩ jave ñandetrata vaíva térã otrata vaíva ótrope. Péro ndajahejái va'erã la ñañandúva ñanedomina. Upéicharõ, añoite ndajaikomo'ãi ñañentremete polítikare ni ndajaikomo'ãi umi hénte ko mundopegua oikoháicha. Párrafo 11. Mba'érepa sapy'ánte ikatu ijetu'u ñandéve jasegi Jesús ehémplo? Sí, Lorena, por favor. Ha muchas veces ikatu ijetu'ueterei ñandéve jareko rupi jareko pe neutralidad o pe racismo, porque ikatu voi oñeñe'ẽ ñandéve trabajo térã escuela-pe, pero ñande mandu'a va'erã Jesús-re ha ja'e voi ñande ndaha'eiha o noñaperteneceiha avei ko mundo-pe. Ajépa. Mba'épa oiko ko hermana? Mba'érepa oafectaiterei chupe la injusticia? Eh, ñahendumína pe conexión he'íva Gladys, por favor, Zoom. Tiene que abrir el micrófono, ¿no? Hay que, ahí, no, hay que abrir el micrófono. No, no, no sé. ¿No? Ajá. Sí, ahora sí. No. Bueno, gracias, igual la hija ahora. Párrafo 11. Mba'érepa sapy'ánte ikatu ijetu'u ñandéve jasegi Jesús ejemplo. Ilumina a Sandra, por favor. Como menciona acá el párrafo, seguir el ejemplo de Jesús, es fácil, es sencillo. Más cuando nos tratan de manera injusta, es como ir contra la corriente, ¿verdad? Y en el caso de lo que le pasó a Yanilla, ella fue discriminada por su color de piel. Se sentía muy enojada, triste, herida. Se sentía muy impotente y lo que ella sentía en ese momento era que se hiciera justicia por todo lo que le estaban haciendo. Y quiso apoyar un grupo que protestaba contra el racismo y la discriminación. Para ella sería una manera de canalizar toda la rabia, la injusticia. Sin embargo, se dio cuenta con el tiempo que su manera de pensar la manera de pensar de ese grupo estaba influyendo demasiado en ella y que en vez de confiar en Jehová estaba empezando a confiar en las soluciones humanas. Por eso decidió abrirse de ese grupo y cortar con todo contacto. Entonces vemos que cuando uno sufre injusticia es normal que sintamos rabia, sintamos bronca, impotencia, que deseemos que se haga justicia en ese momento, pero no, esto no, no nos debe llevar a permitir que esto nos lleve a perder nuestra neutralidad en los asuntos espirituales y que no haga mezclar con asuntos sociales y políticos de este mundo que es tan común. Siempre se nos dice de los testigos que solamente predicamos, pero no ayudamos, ni hacemos obras de caridad, ni cosas sociales. Siempre nos dicen eso, pero sabemos que nosotros no somos parte del mundo. A causa de esto, el mundo nos va a odiar. Gracias, Sandra. Entonces, en resumen, ikatu ñandepochy ojehúramo ñande peteĩ injusticia. Sí, Belén, por favor. Sí, a lo largo de todo el estudio vimos que sí, que podemos enojarnos, que es normal sentirnos así, incluso Jehová y Jesús se sienten de la misma manera. Lo que sí uno tiene que no desenfocarse, entender claramente que ñamoĩramo a su favor no vamos a conseguir absolutamente nada, solo vamos a perjudicarnos y entender justamente que a causa de que somos diferentes el mundo nos odia. Exacto, ¿no? Achegustaiterei la he'íva la párrafo, ¿no? Ndajahejáiva'erã la ñañandúva ñanedomina. Upéva la ijetu'úva a veces, ¿no? Entonces, pero, iclaro porãiterei en el comentario rupi jahecháma. Mba'épa otra cosa ikatu ñanepytyvõ pono jatoma mala decisión ko asúntore? Párrafo 12 jahecháta ko'ág̃a. Mba'épa ñanepytyvõta ñandepy'aguapy hag̃ua jahecháramo jepe peteĩ injusticia? Por ejemplo, ikatu ñañatende mba'épa jalee, ñahendu térã jahecha. Umi red social-pe osẽ jepi umi noticia ojeprepara ojepreparáva voi omondýi haguáicha la héntepe ha oheja vai hag̃ua pe goviérnope. Py'ỹinte umi omombe'úva umi notísia he'i la opensáva ha nomombe'úi la añetehápe oiko va'ekue. Péro ñamoĩ chupe siertoha la oñemombe'úva, mba'épe piko ñañepytyvõta jasegíramo ñapensa tódo el día umi inhustísia oikóvare? Jahaseterei, jahasetereíramo tiémpo jaleévo, ñahendúvo térã jahechávo umichagua notísia, ikatu jaju ñarrenegaiterei ha ñanedesanima. Ivaiveha katu kon el tiémpo ikatu hína ñanderesarái Ñandejára Rréino añoite osolusionataha entéro umi inhustísia. Bien, párrafo 12. Mba'érepa tekotevẽ ñañantende mba'e notísiapa jalee térã ñahendu? Melody, por favor. Bueno, lo primero que es bueno poder hacer, elegir con cuidado qué, vamos qué podemos leer. Algunas redes sociales están llenas de historias exageradas para llamar la atención de la gente y quejarse de los líderes políticos. Ajépa oikose upéva. Ñahendumína Mario, por favor. Y a veces podría ser que lo que estamos viendo realmente está sucediendo así, ¿no? Esas injusticias. Pero si seguimos dando vuelta, dando vuelta, leyendo, escuchando sobre ese mismo asunto, podría llegar a pasar lo que dice Proverbios 24:10, ¿no? Desanimarnos, y al estar desanimados perderíamos fuerza. Y eso podría llegar a incluir, al perder la fuerza, olvidarnos, ¿eh? Que en este momento hay mucha injusticia. Como dijo Jesús, el único que lo va a solucionar es el reino de Dios. Ajépa. Sí, Marcos, por favor. Cuando Jesús estuvo aquí en la tierra, se dejó bien en claro que el gobernante de este mundo es Satanás, ¿no? Y las redes sociales, todo lo que existe en esa materia, o sea, pertenece al mundo social, ¿no? Al gobierno de Satanás. Y lo que él busca es distracción. O sea, promueve lo que sea injusto, todo lo que sea malo, lo promueve ahí. Y los hermanos no somos ajenos a eso, a ver. Y eso puede causar que una distracción, que es lo que busca Satanás. Y podemos llegar a olvidar que el verdadero punto, lo que va a solucionar es el reino de Dios. Qué interesante, ¿no? Así que ñañantendeva'erã umi mba'e jaleéva, jahecháva umi noticia, porque impresionante ikatu ñandeafecta, ¿no? Jahechamína mba'épa he'i párrafo 13 ko'ág̃a. Mba'épa avei ñanepytyvõta oiko jave peteĩ inhustísia? Tuicha ideprovéchota ñandéve jaleéramo la Biblia káda día ha jajepy'amongetáramo hese. Peteĩ ermána hérava Alia ohecha va'ekue pe ha'e oikohápe mba'éichapa oñemaltrata algúnope, upéva omorrenegaiterei chupe pórke hi'arive ndojekastigái umi ojapóvape umi mba'e vai. Pe ermána he'i, Ahechakuaa va'ekue akambia va'erãha la apensa lája arovia añetéramo Jehová osolusionataha entéro umi provléma. Upe tiémpope, kavalete alee Job 34, 22 al 29, ha umi versíkulo chemomandu'a mba'evete nokañyha Jehovágui. Ha'e añoite oikuaa mba'éichapa ohusga va'erã umi héntepe ha ha'e añoite la osolusionátava entéro umi inhustísia. Péro ñaha'arõ aja Ñandejára Rréino oipe'aite entéro umi inhustísia, mba'épa ikatu jajapo ko'ág̃ama voi? Muy bien, párrafo 13. Mba'éichapa ñanepytyvõta jaleéramo la Biblia káda día? Ilumina ko'ápe Arnaldo, por favor. Distinto a lo que es las noticias y las ideas del mundo, que serían como una herida y echarle sal que nos debilita y nos hacen daño. El leer la Biblia cada día es súper distinto. Péa omombarete ñande jerovia, nos acerca más a Jehová y nos hace pensar más en lo que Él va a hacer dentro de poco y esperar más en Él que en cualquier gobierno o idea social que pueda existir hoy. Ajépa, mba'éichapa oipytyvõ kóa ko hermana Alia, oĩva la iñexperiencia ko párrafo. Mba'épa oiko hese, mba'éichapa oipytyvõ chupe. Ehendumína Marianela, por favor. Bueno, ella se dio cuenta que el primer paso que tenía que dar es o cambiar era la o pensar laya, ¿no? Que o confía que Jehová único únicamente va a poder solucionar entero mi problema. Ha ha'e ojepy'amongeta pe texto oĩva Job 34, 22 al 29, ¿no? Que pe versículo he'i que mba'evete okañyha Jehovágui. Así que esos versículos, pensar en esos versículos, al igual que esta hermana, puede ayudarnos a nosotros también a confiar más plenamente en Jehová. Exactamente, ¿no? Para no olvidarnos, esto es tan importante. Así que, mba'épa ikatu ñanepytyvõ jajapóramo algo ko'ág̃a? O mba'épa ikatu jajapo? Ekemína pe siguiente subtítulo. Mba'épa ikatu jajapo ko'ág̃a? Párrafo 14, por favor. Ñane, ñande ningo ndaikatúi jajoko umi hénte ojapóvape inhustísia, péro si katu ñañeha'ã jatrata porã enterovépe. Jahecháma haguéicha ko artíkulope, ñande ñañeha'ã jasegi Jesús ehémplo ha japorohayhu. Upévare jatrata porã enterovépe umi ojapóvape jepe inhustísia. Jehová ovy'aiterei ñanemba'eporã ha ñandehústo jave enterovéndi. Jahekamína Colosenses capítulo 3, versículos 10 a 11. Colosenses capítulo 3, 10 a 11. Ilumina a Magda, por favor. Ha pemonde pendejehe peteĩ aóicha pepondoha pyahu. Upéva Ñandejára ome'ẽ ñandéve jaikuaa porãramo chupe. Upéva penepytyvõta pembopyahu hag̃ua pene kondúkta ikatu hag̃uáicha ojoguave Ñandejárape. Pe kondúkta pyahúpe ndaipóri idiferénsia éntre griégo ni hudío, oñesirkunsidáva, oñesirkunsidáva ni noñesirkunsidáiva, extranhéro, escrita, esklávo ni orekóva liverta, síno Crístogui oiko entéro mba'e ñandéve g̃uarã ha enterove ñande ñaime unído hendive. Muchas gracias, Magda. Entonces, he'i párrafo 14 la porandu. Mba'épa ikatu jajapo ko'ág̃ama voi? Según el texto avei. Ilumina Isma, por favor. Ha iclaro porãite ja ko Colosenses 3 día 1 Jehová ovy'aiterei ñanemba'eporã ha ñandejusto jave enterovéndi. Ha upéva ahí ja ikatu ja'e pe Mateo 7:12 ha pe regla de oro ajépa ijapo Jesús ojapo haguéicha, ejemplo aja jahayhu umi héntepe ñamode'unomba hikuái ojapoháicha. Ha péicha jahechauka hína pe jahayhu elmimoite la Jehová Jesús opensaháicha ajépa. Pe jahecha hikuái añoite ikatu osolusiona la injusticia. Upévare he'i, ñande ningo ndaikatúi jajoko umi hénte ojapóvape injusticia, péro si ikatu ñañeha'ã jatrata porã chupekuéra. Exactamente, ¿no? Así que, a diferencia de la gente, ñande jajapo otra cosaite, ¿no? Jasegi la Jehová ombo'éva ñandéve. Jahasamína párrafo 15, vamos. Mba'épa hína pe iñimportantevéva ikatúva jajapo jalucha hag̃ua umi inhustísia kóntrape? Upéva hína ñamombe'u umi enseñánsa oĩva la Bíbliape. Mba'érepa ja'e upéva iñimportantetereiha? Pórke umi hénte orekóramo Jehová konosimiénto ikatu tuichaiterei okambia. Upéicha rupi peteĩ persóna ivioléntova ha oñorairosénteva voi, upéi ikatu ou imba'eporã ha oiko py'aguapýpe hapichándi. Jahechamína Amin káso. Ostudia mboyve la Biblia ha'e oike peteĩ grúpo oñemoĩ mbaretévape peteĩ goviérno kóntrape, pórke chupe guarã pe goviérno ojopyetereíma la héntendi. Amin he'i, Ndaikatúi ningo ñakambia la héntepe mbaretépe, péro ikatu okambia hikuái oaprendéramo la Biblia he'íva. Péicha rupínte ningo che akambia va'ekue. Amin oaprendérõ guare umi enseñánsa oĩva la Bíbliape ndoikosevéima kuri oñorairõ. Upéicharõ, amáske oive umi hénte oaprendéva la Biblia he'íva ha okambiáva, sa'ive oĩta umi hénte ojapóva inhustísia ko múndope. Muy bien, párrafo 15. Mba'épa ojehupytýta ñamombe'úramo umi enseñánsa oĩva la Bíbliape? Ehendumína, hermana Noemí, por favor. En Isaías 11 vemos una linda profecía, ¿no? Donde muestra que personas como, que tenían características como animales podrían llegar a ser mansos y vivir en paz, ¿no? Y esto es gracias al conocimiento de Jehová, ¿no? Que puede transformar a las personas que quizás tengan un carácter agresivo o violento a llegar a ser amables y pacíficos. Muy cierto, ¿no? Qué lindo pasaje. Hermano Gerardo, por favor. Jahecha aja ñande sitio-pe heta hermano mba'éichapa okambia pe omoĩ pe nueva personalidad. Ha upéva ñanemomýi aja jasegi hag̃ua japredika porque incluso oĩ ñane familiar-pe ojapova'erã efecto-pe ñane conducta rupive ha pe oaprendévo okambia que ha upéva avei la única solución aja por medio de la predicación ikatu umi gente oikuaa mávapa la oguerútava pe py'aguapy añetegua. Exacto. Entonces oĩramo algunos he'íva ñande, pero peẽ ndapejapói mba'eve. Mba'éichapa ikatu jahechauka chupe si jajapo algo. La hermana Ani, por favor. Sí, ikatúta ja'e chupekuéra que ñande jaayuda la gente-pe oikuaa hag̃ua mba'épa he'i Ñandejára ko'ẽrõitéma ha'e ojapopa entero gente-gui ojapo hag̃ua iporãva ha he'iháicha kuri Isaías 11:9-pe oĩta umi gente iconocimiento oguerekóva guive de mar a mar he'i enterovetéva orekóta la conocimiento entonces upévare ñande ñaha'arõ enterovéva okambia la gente ha upévare ñañeha'ãmbaite hesekuéra oaprende hag̃ua ha upéva upéva ndohecháiti la gente pero ha'ekuéra ojapura porque la hetave oĩ ko múndope la iñañáva pero ñaporandu chupekuéra ha'ekuérapa oikose avei upéicha oleéramo la Biblia oikotaha iporãva. Ajépa, idiferentete la ñande trabajo la gente ko mundo ojapóva ajépa jahupyty hag̃ua pe justicia. Jaikemína párrafo 16 ko'ág̃a. Jesús ojapo haguéicha, ñande avei ñamombe'use la héntepe Ñandejára Rréino añoite osolusionataha pára siémpre umi inhustísia. Upe esperánsa ikatu okonsola umi hénte oñemaltrata va'ekuépe. Stacy, pe ermána ñañe'ẽ va'ekuére párrafo 9-pe, he'i, Aaprende rupi mba'e ojapóta Ñandejára, ikatu chepy'aguapy ojejapóramo jepe cherehe peteĩ inhustísia térã ahecharõ jepe ojetrata vaiha ótrope. Jehová ningo ñanekonsola la Biblia rupive. Tekotevẽ jajeprepara porã ñakonsola hag̃ua la héntepe la Biblia rupive. Ñande voi jaikuaa porãramo la Biblia he'íva umi inhustísiare, ñaĩvéta segúro la Biblia ombo'évagui. Péicha avei ifasilvéta ñañe'ẽ hag̃ua py'aguapýpe porãnte ko'ã témare eskuéla, koléhiope térã ñande travahohápe. Muy bien, párrafo 16. Mba'érepa remombe'use la héntepe la ojapótava Ñandejára Rréino? Es personal la pregunta, ¿no? Mba'érepa remombe'use la héntepe la ojapótava Ñandejára Rréino? La hermana Ángela, por favor. Corre. Primeroite porque ñande ñaaprende va'ekue Ñandejára Rréino ha jahayhu Ñandejárape. Ha upéi ohayhu la, la héntepe. Entonces por eso salimos a predicar. No es porque nadie nos puede dar algún privilegio, sino que por amor al prójimo nosotros estamos en el territorio. Avy'aiterei ikatu hag̃uáicha oencontra peteĩ revisita, ha upéi ñaencontra peteĩ estudio, ha ko'ág̃a ha'e ñande hermano, upéva ovy'a porque ha'ekuéra leichagua oĩ pytũmbýpe ha ko'ág̃a oservy vy'apópe Jehovápe. Ajépa, ha he'iháicha ko hermana, mba'épa ojehupyty ñande ñamombe'úramo la gente noticia porã, ñande káso ha umi ohendúva, mba'épa jahupyty? Ohupyty haguéicha ko hermano. Hermano Irrito, por favor. Apochuka porã ñande Jeremías 29:11 mba'épa ojapóta Jehová ha ajépa oguerúta de py'aguapy ha ndajaikomo'ãvéima jasufri. Entonces ñande upéva la ñande deseo avei Jehová oipotaháicha enterovéva ojesalva, ñande jasegíta jaraha ko marandu porã ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oĩ todavía un corazón recto ha limpio ha oikuaa hag̃ua Jehová. Eso. Ha ko'ápe, pe última parte del párrafo, jajapo hag̃ua entero ko'ã mba'e, mba'épa Ñandejára organización ome'ẽ ñandéve, mba'e herramienta. Sí, ko'ápe, hermana Miriam, por favor. Sí, Jehová nos da muchas herramientas para poder ayudar. Qué importante lo que dice el párrafo, ¿no? De estar bien preparados nosotros, estar bien convencidos para de esa forma dar a conocer este mensaje tan hermoso, ¿no? Que les va a poder dar una ayuda permanente a las personas. Y para esto, este folleto, Una obra de amor, donde justamente en los puntos 24 al 27, las preguntas básicas que la gente se hace al pasar por injusticia, ¿no? Si es Dios el culpable, quién es, o si qué va a hacer en cuanto a esto, cómo nos puede ayudar Jehová en este caso. Y realmente esta herramienta es muy útil porque contextos bien claros le puede ayudar a las personas a entender estos puntos. Es cierto, ¿no? Sí, pues. Sí, Humberto. Ha hi'utilete ñande kóa ko artículo porque de hecho ontendeka porã ñande de que la injusticia existíta ha ñande ndajahejái arã ko'ã ñanemokangy porque todo el día la gente oĩva ñande ykére ndorekóiva ñane esperanza oñe'ẽ ñande la umi problema ohaságui, la plata ndohupytýi, la gobernantekuéra omonda, mba'épa ñanera'arõta, mba'épa la cambio, ha en diferente faceta, oĩ umi oñeirũva animal, oipotágui ojesalva, oĩ mitã oĩva Áfricagui, de todo, péa ñande jareko'arã en cuenta de que peteĩ propaganda omoĩva Satanás ñane renondépe ñandedistraesea ko Jehová promesa-gui. Upévare Jesús ndoaceptái va'ekue en su momento rey onombrasérõ guare chupe hikuái porque peteĩ distracción oikuaa ndaiporiha solución. Ha ñande iporãiterei ñanemomandu'ávo de que lo único osolucionáva la problema Jehová, mba'éicha? Predicación rupive. La Biblia okambia la héntepe. Ha okambiárõ oñembojárõ Jehovápe, peteĩ ojapo va'ekue inhustísia hína ndojapovéima. Ajépa, es cierto, no? Así que Satanás ivale, pero Jehová ivaleve, porque ome'ẽ ñandéve ko trabajo, no? Ñanemantene hag̃ua enfocado. Ñaikemína párrafo 17. Jaikuaa Satanás ha'eha ko múndo ruvicha ha upévare osegíta gueteri oiko umi inhustísia. Péro nañaiméi esperansa'ỹre, Jehová oprometéma ñanepytyvõtaha ko'ág̃a ha ko'ẽrõitéma omosẽtaha Satanáspe. La Biblia rupive Jehová oikuaauka ñandéve mba'érepa oĩ umi inhustísia ha mba'éichapa ha'e oñeñandu jahasa asy jave umíva káusare. Ita'ýra ehémplo rupive ñaaprende mba'épa jajapo va'erã oiko jave peteĩ inhustísia. Ha ko'ẽrõitéma Ñandejára Rréino oipe'aitéta umi inhustísia ha núnka ndaiporimo'ãvéima avave ohasa asýva. Jasegíkena kyre'ỹme japredika umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore ha vy'ápe jasegi ñaha'arõ pe itiémpo ko yvy henyhẽ vove tekojoja ha hustísiagui. Muchas gracias, Juani, por la lectura. Párrafo 17, último. Mba'éichapa Jehová ko'ág̃a ñanepytyvõ ñaaguanta hag̃ua umi inhustísia? Mba'éichapa Jehová ko'ág̃a ñanepytyvõ ñaaguanta hag̃ua umi inhustísia? Ehendomína conexión de Fabi Ayelen, por favor. Futuro. Bueno, Jehová oprometéma ñanepytyvõtaha ko'ág̃a ha ko'ẽrõitéma omosẽtaha Satanáspe. Así que la Biblia rupive Jehová oikuaauka ñandéve mba'érepa oĩ umi inhustísia ha mba'éichapa ha'e oñeñandu jahasa asy jave umi káusare. Ajépa, muchas gracias, Ayelen. Upeichaite ñanepytyvõ Jehová. Domina Isma, por favor. Comentamos Yelena ya, pero ajépa jaikuaa ñande Satanás ogoberna ko mundo ruvicha ajépa. Ha oexiste ñande upe esperanza, pero Jehová ajépa siempre oenseña ñande péicha ko'ã ñemañaha rupive, que iñe'ẽ rupive ha iñorganización rupive, ani hag̃uáti ñanepytyvõ, ani hag̃uáti japyta upe esperanza'ỹre. Exactamente. Entonces, ko'ág̃a jajapóta pe últimas tres preguntas, mba'éichapa rerrespondéta. Mba'érepa ojapo vai ñanderehe jahecha jave umi injusticia? Mandu'ápa. Ehendumína Magda, por favor. Ñandejára ha'e pe Dios justo y misericordioso. Ha'e ñandeapo va'ekue ijoguaháramo. Upévare ñande jaguereko pe cualidad de japoroporiahuvereko. Upévare jahecha jave umi injusticia ojapo vai ñanderehe, hasta ikatu voi ñanderasy umíva. Ajépa, ciertoite upéva. Pe segundo porandu he'i, Mba'érepa nañaha'arõi umi humano oipe'a umi problema oĩva ko múndope? Mba'érepa nañaha'arõi upéva? Hermano Gustavo, por favor. Ha jahecha porã ajépa que ñande voi imperfecto ajépa ha ndikatúi ni ñande mismo ya jajedirigi ñande jupe mismo. Entonces, peteĩ persona mismo ndikatúi o, o como gobernante ya seremos solucionapaite umi problema. Es decir que ñande, ñande, ñande imperfección mismo nos ndikatúi osoluciona ko'ã mba'e. Upévare ñande siempre ya jajerovia mante va'erã Jehová reino añoite ikatu ha ojapo péicha. Ajépane, ciertoitépe. Pe último porandu he'i, mba'épa ikatu jajapo ko'ág̃a oiko jave peteĩ injusticia? Mba'épa ikatu jajapo ko'ág̃a oiko jave peteĩ injusticia? Porque oikóta. Domina, hermana Ani, por favor. Ikatu ñanderehemíme oiko la injusticia ha jahechántevõ ótrore ja'e chupekuéra ke Ñandejára ohechaha ko'ã mba'e vai oikóva. Ha ñande jajapóramo pe akyre'ỹme ha ñaĩ bien preparado ñañe'ẽ hendivekuéra, hetaiterei ñe'ẽ iñe'ẽme la Bíbliape oĩ He'iháicha Salmo 34, 18 y 19, Jehová oĩ ñande ykére jahasa asy jave. Péro ha'e avei opromete ñandelivrátaha umi mba'e vaígui. Ha ñaha'arõkuaáramo chupe, jaikóta pe múndo pyahúpe, he'iháicha he'i Segunda de Pedro 3:13-pe, umi opreparáva ha'e ñandéve hína ko'ẽrõitéma ñaime porãmbáta. Ajépa, Ani. Muchas gracias, Ani. Eh, sí, Juani. Sí, ha jasegi pe ejemplo he'i eh, Mateo 5, 43, 48, verdad? Che katu ha'e peẽme pesegi va'erã pehayhu pene enemigokuérape ha peñembo'e umi pendeperseguívare. Y a pesar de que ahora vamos a tener mucho enojo, seguramente ipochy a causa de todas estas injusticias, la clave es esta, ser distintos a la gente injusta. Muy cierto. Ah, mba'épa ñañatende va'erã. Peteĩ párrafo oñe... Sigue, Belén, por favor. Claro, no permanecer enojados mucho tiempo. Ha he'i ñande dos antídotos para poder contrarrestar algo que no podemos evitar, que es escuchar y ver, incluso padecer injusticias. Es la lectura diaria de la Biblia y salir al territorio con regularidad. Muchas gracias. Así que heta mba'e ñaaprende ko artículo porque ou porãiterei ñandéve ko tiémpope. Así que jarrepasákena, jasegíkena ñapensa entéro mba'e ñaanalisa va'ekue este día. Upéicha, katuete ideprovéchota ñandéve ha upéva ñanepytyvõta jasegi hag̃ua ñamosarambi pe marandu porã umi persóna ipy'aporãva. Muy bien, muchas gracias mante pe la de atención, la de pene comentario, participación. Así que próxima semana jaseguíta ñaanalisa otro tema de la Biblia pe revista Ñemañaha rupive. Ko'ág̃a ikatu peñembo'ymi ha japurahéi pe cántico número 158. Oreko como tema Ou potaite. Upe rire, hermano Gerardo oñembo'éta ñandéve. Ñañembo'e. Ore Ru marangatu Jehová reiméva yvágape, ápe roñakãity ne renondépe ore congregación Rosario Guaraní, humildemente, roagradecévo nde ko árare, reme'ẽ haguére peteĩ oportunidad más, rodisfrutávo ko aty peichagua información iporãitéva oúva ndehegui repreparáva con mborayhúpe pe esclavo de confianza ha iñarandúva rupive. Roagradeceterei ndéve Jehová, rohechakuaa mba'eichaitépa orerayhu, oreporiahuvereko, eñatende orerehe reme'ẽha oréve opa mba'e roikotevẽva ára ha ararã, oremantene ne organización-pe a pesar que hetaiterei vece rojequivoca, pero nde ne paciencia eme'ẽ oréve peichagua instrucción ore paciencia hag̃ua, roñerrenova hag̃ua ha rosegi hag̃ua roaguanta ko'ã tiempo ijetu'úva, porque péva hína ohechauka ou potaitémaha ne Reino ha pero roikotevẽ Jehová nde ayuda, nde Espíritu Santo romombarete hag̃ua ore jerovia porque realmente ijetu'u la situación. Pero nde guía, nde, nde Espíritu Santo rupive roĩ confiado roaguantataha opa mba'e, ha upéva la ore deseo, Jehová. Upévare rojure ndéve ebendecimi hag̃ua ko congregación Rosario Guaraní hermano-kuéra oñeha'ãmbaitéva ojapo ne, ne rembipota, nde rayhu rupi ohayhúgui ivecinokuérape, Tosẽ siémpre py'aguasúpe ha vy'ápe topredika, toñembyaty ko'ápe, tojoajuda, tohechuka pe mborayhu opaichagua héntepe ha espesialménte oñondivekuéra kongregasiónpe, Jehová. Oremombarete rohechávo upeichagua ermáno a pesar de la isituasión, oñeha'ãmbaite ojapo ne rembipota ha segúro ke nde revendesi hína ko traváho. Evendesimína Jehová ko'ápe heta oĩ pyahu umi tuvakuéra orekóva priviléhio de ser papa, oñeha'ãmbaite hag̃ua ogia ko nde rapére. Roikuaa Jehová mba'eichaitépa orekóta pe prueba, dificultade ã mitãrusu, mitã okakuaáva hína ne organización-pe, ha upévare eme'ẽ chupekuéra pe arandu, pe capacidad ikatu hag̃uáicha ha'e peteĩ buen ejemplo de confianza ne reino-re, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra okakuaa upéicha. Roagradece nde opaite mba'ére ha siempre rojure ndéve ore hermanokuérare entero oĩva ko yvy ape ári, siempre eguia hag̃ua chupe nde rapére ha emombarete hag̃ua ha ehupytyka hag̃ua chupekuérape siempre pe tembi'u espiritual ha avei umi cosa materiales roikotevẽva. Rojure ndéve perdón ore pecado-re, hetaiterei vece ro'e ha rojapo nde pochýva ha ikatuva'erã romoñepysanga ore hermano-kuérape. Ha tanepaciencia orerehe ikatu hag̃uáicha cada día romejora. Upéicharõ mante ore conducta rupive, ore conducta potĩramo la 24 horas romoĩta nde réra amo yvateve ha tomimbi cada día más. Entéro mba'e roheja nde pópe ha oreko ndaha'éi mba'eve rojedirihi hag̃ua ndéve, péro reme'ẽ rupi nde Ra'y Jesucrístope tape rog̃uahẽ hag̃ua ndéve, heraitépe roagradese nde opaite mba'ére ha romog̃uahẽ ndéve ore ñembo'e. Taupéicha. Eh, los hermanos, los hermanos que nos visitan nos piden si nos podemos poner acá para sacar una foto un minutito. Ikatúramo. Dale, venga, venga. Venga, venga. Pejúke. Chao, amigo. Soy preadolescente. Ponete ahí, pues si no, no vas a salir ahí escondido, Mauri. Anda, anda, anda de abajo. Adolescente. Ah, preadolescente, usa, ahí, vea. Mira, después vas a querer ser, después vas a querer ser chico otra vez. ¿eh? Nosotros queremos ser todos chicos, Mauri. Juancito, ¿eh? Juancito, de fotógrafo. Y, amor. Eh, está, está lesionado nuestro. Eh, La camarita. Ay. Amúchense porque no se ve ahí, miren la cámara. Ay. Lo más lindo, lo más lindo adelante, a ver, denme paso. Ay. Ah, yo estaba yo en fondo de... A ver. Oye, o sea... Juan, ponelo más segundo para no correr tanto. Les decía. Llegan juntos a Armagedón. Uy, se va re bien, ahí lo veo a Mario. Corre, Juan. No, tiene controlado. Ahí va. Eso, por la duda. En la cámara se ve que entramos todos. Uy. Y sí, pero igual. Algo es algo. Saludos. Sí, puede hacer la foto loca, ¿no? Ay. ¿Listo? Eso. Bueno. Rafael Castillo, vamos, esperamos cuando quieran, será por ahí. Se puede acá. Porque para la tía Joana, le van a mandar. Dale. Digo, dame un beso. No, creo que los cinco. Juani.